andisadikwe ekuseni kangaka. Kumele ndikustayile qha wena uzindisela neenkwethu. Ndikuthele moisturizer ukuze ngahambi idaka inditakele emlomeni. Ininzana yona, ininzana kodwa ungabi naxhala. Sizoyilungisa ndikusondeza. Yho, sana bendisayoyiki ke ngoku ikhutshwa njani mayinje. Ndikubalisele ibali. Ndiyafuna ndikubalisele ibali. Okay, ndikubalisele ke. Mandiqoqele kwethu yakho. Kwakulo yenina ndixakwe yile nto elapha entlokweni yakho. Ndiyazama ukuxoxela novali. Ewe, enye into kwakunomama. Lo mama lo abamama abafitshane yaqonda. So lo mama omfitshane wethu abantu babemqala, yaqonda. Bemqala ngoba umfitshane, bemqala ngoba uzozala abantwana abafitshane, njalo njalo. Ke ngoku uthi umakhulu lo mama lo wavele wadisayida uba yena uzohamba kwaphela kule lali aziyele endaweni lapho abantu bangamaziyo khona. Uzawuqala phantsi apho. Yena kodwa lo mama, mind you, mayizodwa yena uhamba eshiya abantwana. Ubashiya abantwana emva, yaqonda. Mayebeshiya emva ahambe lo mama angaphinde abuye. Sengicela uba ebengafuna nokukhumbula ekhaya la mama. So ke ngoku ke ezaqala ulahleka, bazamanyani ukumfuna. Bazamanyani ufuna intombi endala, abamfumana. Noba bebesiyaphi. Ingathi ndidinga ii-gloves kodwa sendakuthanda gqithi ngezandla zam neminwe yam. So ke ngoku lo mama wahamba washiya abantwana emva. Abantwana andisakhumbula ukuba abantwana babe bangakanani kodwa babe bancinci bethu. Maybe masithi ke abanye bayagqiba baya ku-primary school, abanye bebengekagqibi. Uyayibona le nto yakho? Abanye bebengekagqibi. Ndithetha uba laa mama wangafunyanwa. So uthi umakhulu into yayidala uba lo mama afunwe kwakukuthi utata wasemzini wayezingxolela. Engenandaba nezo zinto wethu. Engenandaba naloo nto laa mama. Kuthiwa ngoku ke abantwana bebesele ingathi singamahlwempu, abanabazali abathandwa. Wavele wadisayida uba yena uzothatha omnye umfazi. Umfazi ndini amthathayo angamlobola, avele amthathe qanyani njengoba esitsho uba uzomthatha. Avele amthathe amfake apha kwakhe. Kuthiwa enani avele athathe umfazi amfake kwakhe, bathandane bethu nabathandane.
kufiwe lo mfazi ositshadeleyo ebetha umntana. Lo mntana akwaziwe uba wenzeni, kodwa ke uyabethwa. Kuthiwa iqhubeke for ixesha le ndaba yokulwa yalo mama nalo mntana ambethayo. Enani igcwale ilali le ndaba yoba laa mama ebebetha umntana, embetha for ixesha elide. Yayibona, igcwale. Yawucela utata womzi afe uba lo sisi ebebetha umntana, embetha ii-hour ke ezinde. Uba balwelane akunamntu ebezazi uba bebelisa ntoni nani. Kuthiwa umntu umakhulu laa tata adikwe, agoduke aye kwakhe asuke etywaleni. Wawufika emzini wakhe, afike usisi lo amthathileyo ehleli nabantwana bavuyile. Hayibo kutheni. Ndive kusithiwa ubusilwa nomntana, wambetha ilanga lonke. Bekutheni? Kuthiwa umfazi aphendule athi, mna tata ndazani naloo nto, oko sizihlalele nabantwana singalwi, andikabethi nomnye namhlanje. Nani lo tata kuthiwa vele aphazamiseke kakhulu. Jonga, aphazamiseke kakhulu, kodwa ke abone uba abantwana bahleli and kwaye aba bakhe abathethi nto. Kulungile ka, kulungile. Amalanga ahambe kuphinde kuviwe umama walapha kulo mzi esilwa. Sekusebusuku ngoku akusemini, ekuqaleni bekusemini, ngoku sebusuku kuviwe lo mama walo mzi esilwa nabantwana. Ngoku akalwi nomnye, Enani kuthiwa kuliwe kude kuvele oomakhelwane bazobuza uba kutheni. Kuthiwa oomakhelwane bankqonkqoza, mabenkqonkqoza kulayitwe izibane, avule umama atshatiweyo abuzwe uba kutheni kwaliwa kwakhe. Athi lo mama, hayi, abantu mabanake iindaba zakhe, mabanake iindaba zabo, bahlukane neendaba zakhe. Ninani avele atsho njalo laa mama, vala umnyango ebantwini, cika isibane, qhubeke umlo nyani, uqhubeke. Andazi ke mna uba why abantu bengabiza amapolisa emakhaya, kodwa ke bonakala injalo. Kanti bebengazimiselanga ngamapolisa. So ke ngoku kuthiwa laa ubabusuku badlula, yayi-following day wonke umntu elalini uthetha ngale ndaba yoba bacinga laa mama ubetha abantwana, and ucinga ubetha abantwana aba abangekho bakhe. Enani atyholwe lo mama, atyholwe. Kuthiwa ngenye imini lo mama asitshatisileyo apha kulo mzi adikwe, ahambe ngoba busuku. Andithi utata khona uhlala ehambile yonxila. Kuthiwa naye avele ahambe ngoba busuku, ahambe abantwana basale bebodwa. Iqala inkathazo, abantwana baqale balwe. Kuliwe kulo mzi, kuyaliwa kulo mzi ebusuku, kuyaliwa kulo mzi emini. Uthi umakhulu, kanti
seyibuzwa le ndaba seyibuzwa nyani uba ngoba ide yafika emapoliseni uba kutheni unenzani lo mfazi onikalisayo. Athi yena bathi abantwana suba beqeqeshwa ngumama, babuza uba hayibo uqeqeshwa ngumama nenzeni waqeqesha. Guys, kuthiwa abantwana bavele bathetha into enzima. Kuthiwa abantwana vele bathi umama wabo lo abaqeqeshayo azange ahambe uhlale khona. Kuthiwe ukhona uphi, ukhona uphi. Guys, kuthiwa laa mama all-along wayehlala kuthiwa laa mama all-along ebehlala uke wahamba kodwa wabuya kunye ngokudala, wabuya umyeni wakhe seyiqhubeke ngempilo. Wangabi nandaba kodwa kulo mzi wabo, ngumzi wabo, bekunomzi ngaphantsi. Ibindawo ibiyenziwe nguye, kulapho ebebeka ukudla khona, anti bebeneziqhamo, beneyonke le nto. So ke ngoku ke bebezizitwa